ezihlambile iinyawo zabo, wathabatha iingubo zakhe, wabuya wahlala phantsi, wathi kubo, "Niyayazi na into endinenzileyo kuni? Nina nokundibiza nithi ndingumfundisi, nithi ndiyinkosi, niyalungisa akutsho kuba kunjalo. Ngoko ke ukuba ndizihlambile iinyawo zenu, mna ndiyinkosi, ndingumfundisi, nani nifanele ukuhlambana iinyawo. Kuba ndininikela umzekelo ukuba nani nenze njengoko ndenze ngako mna kuni. Inene, inene, ndithi kuni, akukho mkhonzi mkhulu kunenkosi yakhe, namthunywa omkhulu kunalowo amthumileyo. Ukuba niyazazi ezi zinto, ninoyolo kuba nithi nizenze. Andithethi ngani nonke, ndiyabazi abo mna ndibanyulileyo. Oko ndikwenze kuze isibhalo sizaliseke esithi, 'Lowo udla isonka nam ondiphakamisele isithende sakhe.' Ndiqala kwangoku ukunixelela."